Hi hoi je ghorot jonmo grohon gocche, je adamot iye oye, ta ekkan manuj olode edikke mui judi bobissote hi sorgot jange oi, judi putro sontan lab gorong oi, mui bikko debota idu bile ekkan pujo gurim sedokke guri. Te tar mela oye, bo oye, bo ona poredi te ghorot ecche, ghorot ejana poredi, ote babo ghorot ecche de oi, putro sontan jonmo grohon poredi. Te mone hoide te se jen manye elo siyen puripunno guribo goi. Te siyen puripunno guribatte jene je soyong Siddhartho te dekki oi jibe Bhubaneswari paharot koyek bojor dhuri, onege 6 bojor hon, onege 5 bojor hon, to chu jao, 2 bojor hadiye, te 2 bojor hadiye je manuccho nahi kotor dhyan toposya gore, ta soriran ta heyen, raja puo yo buji paro siyen hi oye bolta. Te ecche de hi hoi, pindo saron guri de ba hi hoi ekkena manuccho nahi dun jene je, judi tare pindo pat don de oi, ba sidikke hai di oi, hana poredi, aro judi heyen dono oi, ti aro dhyan guri. Te Sujata Devi teyo jiye se somoyotte bikko debotare onekta pujo guribatte mone hocche. Te se muhurte tara lab pabi oi, hiju hoda batta oye. Te Sujata Devi te mone hocche de mui do hodo bhaggoban, je soyong mo je manyan, manyan puron guribatte soyong debotabo mo samne uposthit, te lobatte salli, hebatte salli. Te mottun aro bhaggoboti honna age ar. Sedokke guri tar ekkan siyen obodan noi elo. Te Siddhartho hoye na, asole mui debota noi. Muiyo to sanye ekko bon bile to sanye ekko muiyo manuj. Sotto songsare baire yo. Hintu mui ekhono sotto bo hong. Te ei gattut mui onek somoy hadiyo. Te ecche soriyan onek duro oye, ecche mui ekkena hiju judi habar dabar manye dile mane. Te siyen elo aro jokke heyen aro bolo, aro diyen domani guribatte. Te se poredi do hissu haini en Sujata payas khana poredi, Nurujina odiyen par oye, par ona poredi Buddho oye. Ikke Buddho ona poredi je Saranath jiye, je Dharma Chakra proborton oye, ei se Sujata payas jokke har. Te Sujata payas hade jiune dekko. Je tar je sebo baccho soho sor elak, ba tar siccho elak mone goccho. Siune tene tara mone goccho na, ebe do prosto oye, ebe no paribo ar. Iya, edi ba noi do, tur noi do, no pari do, hoda no hoda, ikke do hat hocche, hoda hoi hocche. Tar mane ebe prosto oye, tare, ta solo somare mone oye, tar pele gelak, Saranath. Ei je Saranath jana poredi, te iye no sidikke. Bodhi brikkho tolat judi obode dhyan lab gorana poredi, moha somadhi lab gorana poredi, jemon mui judi hong oi goto hilli ami jokke jiye benni, ecche do mui asole no jang, mui ecche ekkana dhyan gocchong. Te hitte bili sidu job di, goto retto sene mui no jang, bije obo eni. Te hille jokke ami jiye, ama agedi jokke mane je jaganot ami bocche goi, se agedi ami aro manuj dekki, ama agedi jiyon. Sigun tumi hoda onege sinno, onege no sinno, sigun olakke Sri Lanka tun. Te jao, ikke hoda olode mui Saranath hoda bole hode hode ekkena ini eriyong aro. Hodo oye toma oye hoda an hobatte. Te sidu jokkon ede lunge goi, oda Bodhi brikkho tolat je sangiri diyen ten guri garai. Te je sattan sotto hadi, mui jodi ba hille ekkena no hong ikke. Asole ekkena iye jonge hi, ta edo feel gocchong, te se harone ekkena sini no hong hille. Te siyo sattan jaga hadana pore, te Saranath jiye oye. Ek ek sapta gurinei, ek ek sapta, ek ek sapta gurinei, te hi hoi sattan jagat, se campus-ano bidire, se jagano bidire Mahabodhi brikkho ase hoje guri hadi. Kintu choturtho sapta bo jibe hadi, sibe ole sobcheye mohottopunno. Hi sibe dorkari janibatte, ami jibe protitto somutpad oi. Buddho dhormo moddhe ekkan dharona agede, jibe concept of dependent origination, jibe Western scholar-une jiyeni translation goron. Se hi concept of dependent origination, sibe hi? Ami sibe Bangla sobdo di dependent origination, orthat protitto somutpad hoi. Hi protitto somutpad? Sibe hoide Buddho hi hoi, avijja paccayo sankhara, sankhara paccayo vinnana, vinnana paccayo namarupang, namarupang paccayo salayatana, salayatana paccayo phasso, phasso paccayo vedana, vedana paccayo tanha, tanha paccayo hi bile jonmo, jora, jati, ini ejede. Ki siyen do Pali di hoyong, siyen hi? Poille hoide amar ei je jinissani olode obiddettun utponno oide. Je Western scholar-une ignorance hoyon. Jiyen nahi ami perceive guri no pari, dharona guri no pari, hon no pari, hi hoi amar siyot hono prokar sporso oleyo, touch oleyo ami siyen onubhob guri no pari. Mane no baje mone guri ami. Hintu othoba bacche siyen ami hobor no pei. Ei se jinissan olode sobcheye, Buddho hoide sobcheye bego sutro bo sibe. Hintu ami onege sadharon orthe, beboharik orthe ami mone guri hi, ami hitte duk pei, trishnar harone bile duk pei. Buddho trishna agede iyeni bahir gocche. Hoile hoide obidde, obiddettun sanskar oi, sanskarottun bigyan oi, bigyanottun namorup oi, namorupottun sorayoton oi, sorayotonottun te hi oi, sporso oi, sporso ole bedona oi, bedona ole te trishna oide. Te ami beboharik orthe sadharonoto ekkana bujo paratte ami trishnar harone duk pei hoi. Hintu se agedi Buddho sini ei se choturtho sapta obo. Bodhi brikkho poredi je ek sapta, di sapta gurinei hadi, jemon ek sapta atti, jiyen songkromon stol hoi. Te soturtho ta siyan haji. Jao, ini gorana poredi. Sekkene ekkan iye olode hi? Buddho Shastro amar reference agede. Mane Sohompoti Brahma nangi ecche. Tumi jiyen bodhi bikko diyen tin gurinei jiyen upolobdhi gojjo. Siyen jodi tumi manuchunore no hoi, siyen jodi no doi, mane ami je dhormo dan hoi, siyen jodi buje no doi, te manuchune mukto obak kene? Manuchune hi hoi, ei dugottun hi ani mukto oi jebak, hi dukko, jora dukko, bedi dukko, moron dukko, jibon ekkan hoda, gome dale, titto dora pecche, gome dale je he no pele, gome dale bobar jaga no pele, gome dale thebar jaga no pele, ejan no pele duk, ese mane, ei dugottun hene mukto obak, siyen hoide Sohompoti Brahma, tui ekkena bhante siyen ekka bujei de manuchunore. Buddho do hoide hoile iyen eto gobhir dhormo. Iyen songsaro manuchune jiune desh mohuloi juri juri agon, siune iyen bujibage, ei no homo ake, no homo ake. Mane, dorkar nei ake. Senotte Buddho hoide, desona no gorim, bujei no dim iyen. Te Sohompoti Brahma jokke tare onurot gocche ki, te do Buddho monosto gocche, tale ho guribo de ai. Te hitte bile ui lobh desh moho hitte, mui siyen loi toma ghotona ekkan udahoron dim. Siyen olode, tumi bekkune sino, sibe olode er side-di, toma desh oidu. Se er side-di hitte olo, se na prodhan. Jidukko Bangladeshot army elak, sigun dangor muk ego. Se homotar odhikari elo. Puro sontusti nei. Puro puro noi, jate hi olo aro. President of Republic of Bangladesh. Mane Bangladeshor president olo se Ershad, Hussain Mohammad Ershad. General Ershad oye, sena prodhan oye, sena nayok oye, to icche puro noi. Aro hi olode President of Bangladesh, President of Republic of Bangladesh. Siyen ona porediyo hi sontusto no olo, jeredi hon songskarot pocche, hon osubidhat pollo. Siyen ajaro matun je hoide puribo kena. Tumi hobor mane no hono ar tumi to bekku sitto hoccho. Tar ikko ajor ikko mok elo. Aro ikko hi mok hol mok ikko dabi locche sibe. Sibe durine se helengarit purine puri. Jeredi tar sonman tonman bek nosto oi gelo. E senotte Buddho silor ugure jor dede. Ukko manuj khomotasali oleyo, bolosali oleyo, dhonosali oleyo, bittosali oleyo, tar jodi sob choritro gom noi de oi, tar jodi choritro, noitik choritro dol noi de oi, sibe hintu onekta posu soman oye. Te je onne senotte ei irikke gurinei manuchune lobh desh mohot jorito than hinitte Buddho onekta bodhi bikko loge sinde hoyede. Irikke gurinei lobh desh mohot manuchune je, mane pani dubi agon. Te mohodani bujibar bujong senotte besi hoyede no obo gurinei. Hintu Sohompoti Brahma jokke request gocche, se pore te sinde olode hare obo. Ei Durmesuri pahar jokke elo, sekke je sejjon pajjon tar sohojogi elak, te mone hocche tale sigunore age hoise guri, sigune hono buji paron ni hono. Te se pore Saranath gelo. Saranath jene jokkene lapiyo tumi helle pojjo luiba kam tai. Te sidu jokke gelo, sidu jene je jokke tare dela kodone, "O, ei borosto lugibe icchi. Ami tare jaga dilong noi, ami tare hoda hoda no hobong. Ami tare iye dega no horibong, sidikke hoda hoda hodong noi sidikke." Tara poille mone hocche sidikke. Te tar sammo, moitri, sommo dristi dene de jare hodone, "Accha, thik age, tare ami bou atte dibo. Hintu hoda hoda no hobo." Jare de hure lungine oi, tar loi hoda hoda hodojjo. Te hoda hoda hodine Buddho ei jiye nahi holung, Dharma Chakra Proborton ami poille tar dhormo desona olode siyen. Siyen olode hi? Cakkhuṃ udapādi, paññā udapādi, ñāṇaṃ udapādi, āloko udapādi. Buddho hoyede, iyen bodhi bikko, bone mom iyen piyonge hi? Jiyen noi ogyan dur oi, gyano sokkubo huli. Jiyen noi ondhokar dur oi, aloan eje. Ogyanan dur oi, gyanan eje, dukkan sej oi, sukkan eje. Ei jinissan Saranath boni boi, Buddho bujei de uri. Isipottane migada ecche, didin pore, tin din pore tumi deba goi. Se Isipottane oibo. Te ekkene se pore, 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 gotte, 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 judi hode oi, hoille tar siyot oi hi oi, orthat bhikkhu songhor abirbhab hoi paro tumi, tar songho gothon gorana ba tar siccho banana, te siune hi oi tar poille siccho ola. Se pore pore gotte gotte to tar bohu siccho prosiccho oi jiyon loi. Te siccho prosiccho oni oi jeredi uri hote bo pindo pat guri uri hebak bande uri se amolot. Te emon emon obosta oye gotte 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 borsa somoyot, hitte sekke borsa bajo broto bo no elo. Borsa somoy ei adamot, u adamot, u adamot, ei adamot gora guri gottak. Hono hono somoy bijini haborani osubide oto, bibhinno somossya utte. Te osubide udile udi, te Buddho ekkan niyom guri dilo de, na. Ei je tinno maj, jekke nahi ama idu jor barje oi, ami se tinno maj hi guribong, ekkan jagat thene thene, sibe gador tola oi pare, sibe gador bidire oi pare, sibe hoito mondir oi pare. Ami thene thene lagatar ami jate dhyan somadhi guri pari para, se somoyan hadebong, siyan judi purele mane, after rainy season-or pore, Ami aro normally jangiri solafera guri sangiri guribo mai. Sangiri Buddho siyen, orthat borsa bajor niyoman, borsa bajor amar nitiyen, bhikkhu songho edu hi gocche. Orthat salu guri di, prosolon guri di. Ta ekkene jokke sangiri noi, hono ekkan nirdisto jagade borsa somoy ite solafera gotte osubide or. Ite borsa somoy solafera gorle sap, sera, ittedi nana nana somossya udine udi se niyoman ecche. Ite se pore pore, borsa bajor pore pore, jokke nahi ubasok ubasika une hitte sekke solafera no goron jokke, haje bhante unore dan dede, sob somoy hoyto dan dede, no hon tara. Te se age do solafera gottak jekke mone sekke hoyto dan dida, pindo pat gotta, pindo pat gole mane hi hoi, khaddo bujjo ami je sobi hoite hoi, sini dan gottak. Te se pore pore elode hi Buddho dekkede, o, haje tin mas jokke ubasok ubasika une ekkena sujug no pan dan guribatte. Te ei kothin sibor dano iyen, te prosolon gocche semete. Jate tin majo poredi je je mondirot bhante une borsa baj diba, se borsa bajo poredi jate se mondirot upolokko gurinei hi manuchune dan guriba, data une ba upasok upasika sujog pan tara. Iye prosolon gocche. Te ikke gotte, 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 gotte ikke doccho ama halot ami ecche hoide noi. 25 hoide, 30 bojor hoide, 40 bojor hoide ami Changma une bohut dan guri ecche, idikke dan bana idu noi. Bana idu ei bojor noi, ei agediyo guri ecche. Dejodiyo dega jai, Arunachalot o goron, Mizoramot o goron, Tripurot o goron. Te thai bili sen no goron ni, mui se hoda no hongor. Mui ekkana ei sittun sore jore ikke e mukhi ejo, hon mukhi. Eto ami dan dokkona gorana porediyo, je danan Buddho hi dugo hoyo guribatte, orthat ogyan hoyo guribatte. Amar hi je ami duk pei, somaj ijebe, Changma ijebe, community ijebe, jat ijebe ami je duk pei, hosto pei. Eto kichu guri eji je amar dukkani hitte honna no jai. Jemon ekkan hoda judi honge oi, Arunachalot hi hoi, prai 50-60 hajar Changma agon. Te sidu ei bojor hoite noi bana, bana 2025 bile dan gotton, se age tumi sidu dan guri etto. Te ikke se age tumi dan guri etto, te dega jai je tara hakke hakke lora hangan, hakke hakke tara daba hangan, hakke hakke tara hi hoi jaga arang arang, hakke hakke de pang sidikke lora hangan obosta. Te ikke se obosta bidire, tar mane iyen bile Arunachalo Changma une kothin sibor dan no gotton ni, na mui se hoda no hongor. Mui ei jinissan hudu sangotte, sidi olo ecche 40-50 bojor hoite kothin sibor dan guri etton, songho dan guri etton, otto porikkar dan guri etton. Hintu dukkan hitte no purai. Ama to mule olode ami hitte guritte, ama dukkan ami pure batte. Te ekkani dan gorana porediyo hitte danan no pura, mane hitte dukkan no pura. Te dejo idu sidu dega jai, manuchune hom besi, bohut manuchune idikken je bojore borsa poredi, je je biharot hi hoi, bhante une obosthan goron ba borsa kallo obosthan goron, borsa broto palan. Se poredi mondire mondire jeinei je idikke kothin sibor danot ongsogrohon goron. Hintu dega jatte se pore pore aro tara hoito ghor jala han, hoito mer han, hoito daba han. Te mui iyen hodabi no hongor. Amar kothin sibor dan no gorana dorkar. Na, mui sen hodabi no hongor. Mui sen hotte aro honde mane gome dale gorana dorkar. Hintu mui ekkere ei hodan hom juktigoto bhabe henne, ei hodan juktigoto bhabe henne. Ecche ami kothin sibor dan gorlong, helle ami henne gome dale baji thei paribo. Helle ami henne ne manye tut daba no hine, lora no hine, henne gome dale bajibo. Mone hotte siyen oi dorkar, iyen hotte ekkan sinde gorana. Te ami kothin sibor dan hotte bekkune egottor oi pari. Kisukkan atte ole. 4 ghonta atte, 5 ghonta atte, 6 ghonta atte, 8 ghonta atte ami egottor oi. Gome dale ekkana hoda batta hom hoine oi. Bhante une sekke hissu dhormo dan goron. Sobcheye danor moddhe sobcheye dan olode dhormo dan. Se danan goron tara sujog pan. Diyen ekkan hoda dhormo hoda hi hoi hobatte tararo ekkan sujog oi. Te tumiyo se upolokke egottor oine oi. Hoyek ghonta bidire hoyekkani hi hoi dhormo hoda sunibatte tomaro ekkana se poripunno. Hintu ikke se poredi, se porborti dinot amar je oi je lora hanan, daba hanan, siyen je ede. Te siyen babotte sinde gora puribo, ami hi hoi siyen bondo obattun. Te mui ei hoda no hotte bile ami kothin sibor dan no gorana dorkar. Na, siyen noi. Ami kothin sibor dan bar bar gorana dorkar, jate ami ontoto kothin sibor danor somoyot ami egottor oine hi guri pari? 4 ghonta, 5 ghonta hade pari. Hintu dejo idu judi hole mane, ikke do amar mone hotte ye agedi do hodo gele ekkan dor elode hi, hala manuchun dor, sidire udore manuchun dor. Te ikke do bekkuno to Changma doro agede nuni, nahi bek hodi lung ekkeno? Ikke do Changma doro dangor oye aro. Te haje se Changma doranottun ami judi dangor obatte mone hotte, ami kothin sibor danot judi egottor oi pari, ontoto sekke do ar maramari no guribo, suno no edo, hono din mui no sunong ekhono. Kothin sibor danot bile tara jiyon maramari gocchon doi, ba hojje baji hon doi, thela theli gocchon doi, mui hono din no sunong ecche porjonto. Te siyen olode amar sobcheye ekkan dol ami gun gori pacchi, je kothin sibor dano upolokke gurinei ami 1 ghonta, 4 ghonta, 5 ghonta, 10 ghonta egottor oi pari. Te arekkan hoda iyot mui ekka jog guri di. Tumi sidu prai mui degong siyen hoi parong. Benne madane to hudi jibodan gorle yo belle hoito ekkena alochona sobha goro. Prai dega jai toma idu sidu goran. Te ikkine hoda olode mui idu belle madan toma somoyan hitte iye guri odo, hitte bekkune ejor ekkena aje baje jaga indi undi indi undi sebatte. Te iyot judi bohut tomar somoy jadi oi, ui sana ini no obo. Te iyot tumi ini no mare more hi hoba hoisi, mui hobo parong. Bade bek somoyot payo noi to guri, ami jokon soi noi. Siyen mane hotte. Te mui se hoda arekkan suri hoite no sang. Haje benne benne judi tomar danan, bekkune agroho guri ejo. Judi oi to ette yo bohut hosto mosto oi tomar. Hi oi, soto somoti gari, iye hotte, iye oi, maje maje to gari sakka thik noi, iye noi, ubo noi. Hoto hosto mosto ri no. Te siyot judi aro hi oi, ekka hoda, mo hodani judi suni suni tomar judi bohut somoy diye pore, te muiyo siyan no sang. Thik age, mo to agroho age. Hissu sunibatte ejo, hissu sunibatte ejo, te muiyo ekkena sunibar somoy pange hoda ai. Te ikke hodar olode, ei je hodin jibodanot mui bar bar hitte hongor, bar bar jokke ami tumi guri pariba, ottor oi pariba. Manucchun ontoto je Changma dor sidu dejo idu je Changma, Changmai dor oye, se dorano to hoyek ghonta thik tomar no thebo. Hitte bicche jagede, ami hodin jibodanot jokke ottor obongoi, ontoto Changmai Changmai je doran oye, se doran ama idu no thebo. Hodin jibodanottun poredi hoito aro Changmai Changma doran hoito toma idu ei pare. Te siyen judi bar bar ole, se dano onusthan judi bar bar ole, tumi judi ottor ode oi, haje se bidire tomar oi Changma Changma doran hijukkon ekki ole, 5 ghonta, 6 ghonta, 7 ghonta, 8 ghonta, adha din hoite ba ek din hoite ole, se siyo no bo ei hoda. Ta hintu ikkine mui porobottide je juktiyan hodung sao. Je bana icche ami hodin jibodan gurinei ottor olo, ba otto porikka dan gurinei ottor olo, songho dan gurinei ottor olo. Ekdin hoite ami je se Changma Changma doran, sidu je ekkena siyon guri thalo, ba ek kuredi guri thalo. Hintu se poredi thahile ami ottor no guri aro. Se danotte ami ottor no guri. Se danotte ottor no guri je Changma Changma doran aro amai royese. E sanatte dorhate ami jodi parle, aro ekkena hi eotor eotor uri oi, dan dan gurinei uri, ami jate gome dale sidu hi dejo idu, se Changma doranore sigon guri pari jai. Te mui mone gorong e hodano onege mo hodan hobor pebak. Hintu bile Changma Changmare dore hoite nulo, hono sidu no hongoi, tui e Changma bore, tui e Changma bo gor. Te hintu jiune sidu gora guri gotton. Siune sunile aro mo hodan hobor pebak. Je atte iya hi hodi jibonan hitte gora bade bar bar. Hitte dano iyen gora bade, hi Changma Changma bile doran no tana. Hitte sidu judi Changma Changma judi doran udile mane, arek dagi sidu bohut hi oi gom oi. Hitte tara iyen guri paron, uyen guri paron. Te sigune do hono hi oi, ei halo bicche no jan, hoito poro halo bicche no jan. Tara to silo bicche nei, somadhiyo bicche nei, ba dan sil bhabona hodaniyo bicche no jan tara hoito. Te je manuchchune dan sil bhabona bicche no jebo, orthat dan gorana siyen bicche no jebo, sil palana siyen bicche no jebo, ebong somadhi gorana, orthat dhyan gorana siyen bicche no jebo. Toile sibere hi ami Changma hole Buddhist hoi paribo? Sibe hi asole Buddho dhormo bichej gore? Sibe hi te Buddhist ijebe ami tare mani loi paribong, buji loi paribong, siyen hoi loi paribong? Na, siyen honodin noi. Te jao, ikkini ami Buddho jodi hole de, amar prathomik porichoy olode hi? Ami hotodugu porjonto hi? Ei je dan, jiyen nahi dan age. Te se danor jinissan ami hottur porjonto guri pari. Ebong sillo je, Buddho je sillo hoda hoi, se sillo hottur porjonto ami poripokko guri, porisuddho guri palon guri pari. Ebong ami sil palon na, sittun aro dangor jinis olode dhyan bhabona. Ami 1 dine 5 minute, 10 minute, 15 minute, 1 ghonta, 2 ghonta, 5 ghonta, hoi ghonta porjonto ami se dhyan somadhi obbek guri pari. Te senotte mui hoyong ebo ekkena, Bodhi Brikkho tolat helle jokke ji ami, tumi dekko Sri Lanka ene, tara ene, sigun do hono bhante noi na tara. Bekkun tomar je ubasok oye. Hintu tara oro guri ene dhyan gottonde dekko de noi, tara ekkeyo, ekko mirot noi dekko de noi. Siyan do bana mui no hongor. Hitte bile tara se obbessan age, tara hobor pan. Tara hobor pan ne siyot jeinei je, tara siyen gome dale hi hoi, mane protiparon gottonnoi, bebosta gottonnoi, ba siyen hi hoi hi obbes gottonnoi. Te se jinissan ami ikkine hengiri gome dale guri paribong. Te mui arekkan aro ubonot ekka jor di hoite sangor. Ei je ami danor upolokko loi loi, 1 ghonta, 2 ghonta, 5 ghonta, ek dine je ami eottor oi pari. Ek dino poredi, amar dano poredi aro ta hille dinno. Amar je uboy ani je, tomar idu dejo idu olode Changma Changmare dor, hala manuchunore dor, sidiri odora manuchunore dor, hi haibakkine na tara, hono hi maribakkine na siyen dor. Te ikke Arunachalot judi hoi di oi, tarar dor olode hi, tara guri age bohut sidu tribal agon, sigun judi hon Hamdi, Singpho hon, Mishmi hon, Nyishi hon, Adi hon, Tangsa hon, te tararo dor. Sigun ene hono tarare hono dabi dibakkine na. Sob somoi sigune dabi dibatte san. Sigune tarare gorani hi? Bangi dibatte san ekkan judi honge oi. Sob somoi honde iun refugee, Changma refugee hon, iunore dabi dibong hon, sidikke hon. Te ekke siyenittun jodi ami baji di patte sele, oi holuke bojje ami eottor oi parlong, kothin sibor dan otte ba osto poriskar dan otte ba songho dan otte ami eottor oi parlong. Eottor ole mane ekdin ami gome dale hoda batta gurinei hoito ek somare he, ek somare the, ek somare bole boi hi hoi, se ekkan jiyen hoi, ama ekjonor proti ekjonor je ekkan sot bhab eje, siyen ami onubhob guri, siyen ami hi hoi, ekkena mone prane phebatte se. Hintu se poredi je ami ja jagatte, ja gorotte jeyong, te ja gorotte degile do ama u doran aro eje. Te se doran ami hengiri hom guri paribong, se boyan hengiri hom guri paribong. Te siyan ekkena mor mone hotte ekkena sana dorkar. Te sidikke boi mui bana iyen Arunachalo hoda do ullekh gojjong tomare, toma dejo hoda ullekh gojjong. Asamo Changmaunoro sidikke elo se boyan. Tobe iyot ekkena hom, iyen hole mane ekkena bar hore para, ekkena lajang aro hole mane. Mui hintu siyen tara siro halotte. Siro halotte tara se boyan noi se para. Tara bile etare dorana, udare dorana, se ontoro se ghor bhanga hana, daba hana Asamottun. Siyen jade Asamo Changmauno noi se para. Ekkena porishrom gorong. Te siyen agamidi, agamidi hoito siyen aro debar obo, sebar obo. Tobe ebare jodi homi oi, oneke hoito hoi para tumi, sidu ama sadharon dogan ekkan ichul boi dile goi. Ichul boi dile goi Changma puo soba on sidu ejon, ini hi hoi leya pora sigon di. Te siyen sojire nana dam, Karbi Anglong bidire. Sibe ekko district, tomar jodi Rangamatti on, Khagrasuri on, ba Bandarban on, sibe Assam rajyo bidire ekko district. Te se Karbi Anglong district-o bidire Borlongpar ekkan thana age, se thana bidire se adaman, sojire nana adaman. 5 sopta agedi sidu tara Changmauno hure hure Karbi agon. Te se Karbi une hi gotton tarare? Tara jagani jiyeni tara sala lagannoi, het hiti goronnoi, jum goronnoi. Ei jiyeni tara jagani hali gotton Changma ore. Jiyeni ama jaga, jiyeni toma Changma jaga, sidikke no gotton. Te sidu ekkena more adami une sidu do gaonburo, toma dejo idu se gaonburo sotto une, toma idu agede headman, bile ekka hobe chairman ba union porishodor chairman, te se sotto idu abar Karbi Anglong idu. Sidu tara gaonburo hon, te sigun olode oi adamo hagor dinei gaonburo hon de asole Assam idu. Te se gaonburo sotto toma dejo idu niye jao. Te ekke tara sotto milinei more ekdine phone tone kai gola, prai 22 jon samai ekkana phone gocchon. Phone gurinei holakke bade ekke ekke ama jagani do hari lodon. Ekke do mor tumi sidi diye no hoccho, tomare hi honne dabi dim gori siyot. Te mui do ekkan sidi ligi dilung, mane ekkan memorandum ligi dilung. Se sidu Deputy Commissioner-ore dibatte, tar poredi sidu Karbi Anglong Autonomous Council age Assam-o, sidu Chief Executive Member age, tare dibatte, tar poredi Revenue Department Secretary-ore dibatte, Forest Department-o je Principal Chief Conservator Forest hoi sibere dibatte, tare dilung. Te tarare hulunge siyen bek adami tumi sign tain gurinei ekkena tara idu hi, hadi dogoi. Te tara siyen don. Te siyen ikke bondo oye. Te siyen ikke ekkena hon, te se udahoron an. Bobissote hoito toma idu doran thebo no thebo mui hoi no parim, mane dawa hana, ghor bhanga hana, dawa hana, mer hana, hoito haba hana. Ba Arunachalot to siyen hoi no parim. Hintu Tripura iyen ek guarantee nei hoi parim me. Tara siyen sedokke tara dawa no heba jar, lora no heba jar. Te hi o suge santiye gome dale ekkena thei paribakke hoda hon de ai. Te iyen hoito ekkena share gorana dorkar obo mone hotte. Sidu jokke Changmaunor ekkena, Assamo idu ekkena gom oye, majedi Arunachalottun bohut Changmai porong oite siyon. Mane Assamot bile tara gome dale Changmaune madi padon, mane jaga jomin padon. Ei je Arunachalot tara porong oite siyon de. Te jai hok, siyan hono rokom buje tuje dinei tara se poredi ar noi de. Te mor mone hotte dano hoda hode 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 mui ekkena ami aro dano poredi hene bajibong se hoda ekkena mui tomare. Te mui bej indi no hongor ikkini, mui aro indi hongor. Ei je ikkine hi hoi Saranath. Te Saranatho poredi ikke Buddho hi gocche? Buddho aro hiju somoy Boishali Toshali dene hadiye. Ei Rajgiro idu hiju somoy hadiye. Ikke Rajgiro porediyo, se poredi hudu jiye aro Srabotti idu jiye. Srabotti idu se Visakharamot, Purbaramot, 3-4 din poredi idu deba. Sidu prai lagatar 24 bojor hadiye. Te se Visakharamot, Purbaramot idu bohut itihas age. Bibhinno sidu desona gocche, ek somoy emon ekkan oye, ek somoy emon ekkan oye sidu. Orthat Purboramottun judi Buddho hono somoy indi undi gele mane, mane orthat iyot do bhromon gotto tare bohut manye dagi dak, pang gottak jedo. Te sidu jene je orthat jiun nahi se aje baje elak. Je manuchun sekke se amolot theda. Sigune mone hocche ne Buddho judi onno adamot jai, ar mone hoide jemon ekka hali hali, hali hali lage, sunyo sunyo, sunyo sunyo lage. Te holakke hi? Ekkana Buddhor ekko murti bojebong ekkana. Ar dol obode. O judi murti boje, ar Buddho no thele mane ami se murtibo samne hi? Amar pujo tujo gotte ekka subide obo. Te semeden se Buddhore do hoi no paron, Anandore holak semeden. Bile Buddho jokke no thai, onno adamot jokke jai, ami sette ekka ekko murti bujidong. Te ekkana ekka hoi de, ekka permission deni hon. Te Buddho siyen hoi dibo. Te hi hoi, Buddho hotte Anandore na, tara siyen patta noi. Te hitte no paribo, siyen hitte hoi dibo na. Hitte Buddho dekke de, te jodi onno adamot no thele mane siyen manuchune hi guribo, hoi to mombatti jalibakkoi, dhupkathi jalibakkoi, phul dibakkoi, phul dibakkoi, hintu ui te je silo hoda hoye, somadhi hoda hoye, sini no guriba. Ei se harone Buddho siyen hoite permission no de. Te jeredi bar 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 hodoccho. Anandore hon, hakke uri gele hon, ei Buddho nei, hi hoi, hi, ekkana hoi di jaro, ele mane. Bile hi hoi, ami ekko murti jate bojei pari para. Te jeredi hi holo semete? Buddho dekke de ekkore najor banda oyon, mane sari no don. Tara ekko murti baneba goi, sidikke. Te jeredi Buddho delo de, o, iyen do tara hi hobo, murti jodi onumoti donge oi. Se murti ot ui mone hoye debo, dhupkathi jalebak, mombatti jalebak, phul dibak. Te bile siyen ekkena harap ham, ei sidikke noi. Hitte bile siyenottun aro dangor ham olode sillore palon gorana. Siyottun aro dangor ham olode hi, somadhiyan gorana. Te Buddho dekkede bana na siyen loi tara besto thebak. Se murti bo iyot mombatti dibakkoi, dhupkathi jalebakkoi, phul dibakkoi, iyen guribakkoi, uon guribakkoi, sillo palon no guribak, somadhiyan no guribak. Ei senotte Buddho siyen permission dido no sai. Te jara hengiri Buddho toye elo. Jeredi toyere Anandore hoyede, tui tarare ho. Buddho hoyede je Bodhi Brikkho mui bone goi, tolat bone goi, somadhi gurinei somyok sombodhi lab goccho, siyottun ekko sara ani gotte ho, nole ekko belli ani gotte ho. Ei sibe nejeyon. Siyot mane jeredi nejeyon de ai, te nejene neje siyot lage lakkoi. Te lagene lage hoyede je upasok upasikun tumi mondirot eba, mondirot ele mane hi goccho, jone ekko ekkena pani anyo. Pani anile mane oi je gaccho gorat dibatte. Hitte bile dile mane gaccho jate hi oi para. Jadi badi dangor oi para. To jadi badi se gaccho jodi dangor oi mane, te jeredi Buddho hoyede tumi, mui jodi no thale, mui jokke iyot no them, tumi jibune ei mondirot eba, ei gaccho tolat boni boi hi guriba? Dhyan somadhi goccho. Ei iyen olode motamoti se, hi hoi, Srabotti aje paje Visakha je jagani age, se aje paje ghotona. Te aro bohut ghotona age, somoy ano jar, tumi arekkena ei punno onumodon guri eba, se poredi amiyo sueng hebo, te ecche ekku hone hoi, ar mui ei hoda homi, se jobar agedi, itte itte belle thebo. Judi hamakkai jor dile mane, mui do hodi no pari. Judi belle mane jor dile mane, judi iye hoi di oi, meg do ekhono no ude mone oi. Hamakkai judi tumi sode oi, Bodhi Brikkho hoto jade jade osubide oi pare. Tomattun judi icche oi de oi, ami iyot eni hoto 5-10 minute ekkena dhyan somadhi guri paribo. Se tomar icche, tomattun judi porane hole mane. Iyot bole oi ekkena ana hona sriti ami chorcha guri pari. Hitte jor de jokke belle hoto jiyo no da, mane gele hoto bije hudu bo pare, bujo to nai. Se tomar tui, tumi judi mone goro de oi, hoito 6tai 7tai judi thangoro, sengiri boli oi ba 7:30tai oi pare. Ar to Changma hoda bad hebar age. Ami ekkena hono, hi 5-10 minute, hi ekkena meditation practice, ami hono guri pari ni hono, je ana hona sriti hon. Te ei duroni oi, tumi agami je bhromon gora jor, gome dale bekkune suge santiye, mane, ontoto haje no dhurine, jore no dhurine, gome dale bhromon gurine, tomar jaga firi jebaro para, ei borosa ragene rage, mo hodani thum guri dilung.